Rhai wythnosau yn ôl, aeth camerau y lle lawr I Casnewydd I ffeindio bechgyn super trendy, dapper a stylish. A fi nhw'n llwyddiannus? Iawn I adael I chi benderfynu. STEIL STRYD Bechgyn Casnewydd. Yn gyntaf, dyma Tyler Quick, sy'n gwneud stand-up a sy'n newydd i'r scene, sy'n disgrifio ei style fel rambunctious. OK. Mae Tyler ffeindio'r fodrwy yma mewn clwb nos rhyw dro nôl yn 2009, a mae'n obsessed gyda superheroes sy'n reit amlwg. Daeth y siacad o hobos yng Nghaerdydd a trowsus o adran merched Primark. Yn ôl Tyler, maen nhw'n neud i'w jyncau edrych yn well. Nesa at steil mwy ymlaciedig. Dyma Aidan Swan, student dylunio yn y brifysgol. Y specs ma o Hugo Boss yw'r peth mwyaf bling mae Aidan yn wisgo. Daeth y Crys blodeuog o Primark a naeth e ddwyn y cardigan goch o gwpr dillad ei dad. Shame, Aidan, shame. Mae Aidan yn cyfadde na fydde fe'n edrych gystal â hyn heb helpu annwyl gariad Emily, sy'n fyfyrwr ffasiwn. O, ti ddim yn meddwl fy ni'n sôn am hwnna o ti, Aidan? Yeah, walk a shame, Aidan. Fanta ti, boy. Nesa, dyma Collins, a.k.a. DJ Wisdom, yn reiddiol o Hackney yn Llundain, ond sydd erbyn hyn yn astudio cerddoriaeth yng Casnewydd. Mae STEIL Wisdom wedi ei ysbrydoli gan ei gerddoriaeth a'i arwyr o fewn y scene sy'n cynnwys Dizzy Rascal, Tinchy STRYD a Wiley, a mae wedi bod yn casglu hetiau ers oedd e'n 15. Ac yn ola, Alexander Savage. Mae ei style icons yn cynnwys James Dean ac Elvis, a mae'n disgrifio ei style yn rockabilly. Mae Alexander yn galw ei hun yn tattoo junkie, a wedi cael lot ohonyn nhw yn lleol yn Casnewydd. Daeth y Crys o Blue Banana a mae'r sgidiau yn Converse All-Stars. Felly dyna ni, Tyler, Aidan, DJ Wisdom ac Alexander. STEIL STRYD Bechgyn Casnewydd.